Abazali bathi kule minyaka isixhenxe igqithileyo abafundi bakaGrade 7 bebefunda kwisikolo samabanga aphantsi saseNjinga Sindane bekufuneka bafunde kwisikolo esikufuphi samabanga aphakamileyo sase-OR Tambo, kodwa abazali bathi ukufika kwabo kwesi sikolo beyokubhalisa abantwana baxelelwe yibhodi elawulayo kwesi sikolo sase-OR Tambo ukuba abafundi bakaGrade 7 abasafunwa kwesi sikolo, baxelelwa ukuba mabaxoze mphini wumbi. From December ngile ngapha eNjinga Sindane ngayibuza uprincipal ukuthi sokho umntwana uyaqeda ka grade 6 kosengenze njani. Uprincipal wathi ngabi ne stress, abantwana bazosithola ispace, abantwana bazoya eOR Tambo. So ama hearsay angisho ayahamba yasho bathi OR abayifuni igrade 7. Ngabuyela kuprincipal ngathi bathi grade 7 abayifuni OR, mayenze njani umntana because angifuna ukucakeka ngama last minute. Principal wathi ungabi ne stress wena, umntwana uya ngapha. Uninzi lwabazali luthi seluthenge nempahla yesikolo nanjengoko ibisisiqhelo sokuba abantwana babhaliselwe ukufunda kwesi sikolo. Nna ke tlile mo today ke tlile go ngwadisa ngwana. Ndifike apha ukuzokubhalisa umntwana wam, kodwa ndaxelwa ukuba akasekho grade 7 kwesi sikolo. Nhliziyo yam buhlungu kakhulu, andazi ukuba ndiza kumsaphi. Sendithenge neuniform yesi sikolo kwaye andinayo enye imali. And then ka mo kerekile uniform for ngwana. Ibhodi elawulayo kwesi sikolo samabanga aphakamileyo ithi ukuqukwa kwabafundi bakaGrade 7 kwesi sikolo kuphazamisana nenkqubo yesikolo nanjengoko bengekho titshala bokufundisa abafundi bamabanga aphantsi. iGrade 7 iyafika eOR Tambo icelelwe indawo kodwa bahlala ngaphandle. Thina sima-SGB sahamba sayoripota ePulukwane ku-Department of Education, sathola ubabulanga samchazela story, ulanga wathi uzosilungisela. Manje vele sisahamba ngaleyo ndlela leyo ukuthi ulanga uzosilungisela le ndaba le ngoba abantwana bethu abafundi. iSGB ithi uphakamisile lo mba kumagosa ezemfundo kweliphondo, kodwa isebe lezemfundo eLimpopo lityhola ukungalandelwa kwenkqubo efanelekileyo yokwazisa abasemagunyeni ngalo mba nangamanani abafundi nootitshala kwezi zikolo. Therefore directed the responsible circuit manager to allow for admission of all grade 7 learners at Iindaba Primary School and all grade 8 learners at OR Tambo Secondary from tomorrow morning. The schools must thereafter, immediately thereafter, submit their stats in terms of classroom accommodation so that the district can fast-track arrangements for variants, including provision of ad hoc teaching posts and other resources if needs be. Abazali baxelelwe ukuba isikolo samabanga aphantsi saseNjinga Sindane siza kwakhelwa amagumbi ethutyana ukukhawulelana nale meko.